Euzubillahiminşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufavvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Bismillahirrahmanirrahim. Sayğılı cemaat, inşallah bugün sizlere vaazda İslâmda ilim ve alimlerge sayğı, alimlerge ürmet aqqında bazı bir şeylerni añlatmaya tırışacağım. Allah Teala Quran-ı Kerimniñ Eñ birinci ayetlerinde, bilgenimiz kibi, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selleme kelgen eñ birinci ayetler Alâq suresiniñ baştaki beş ayeti edi. Ve o ayette Allah Tealâ nasıl başlay? Bismillâhir-Rahmânir-Rahîm. İqra bismi rabbikellezî halaq. Halaqal insane min alaq, İqra ve rabbukel ekrem, Ellezî alleme bil kalem, Allemel insane mâ lem ya'lem. Bu beş ayet Allahtan kelgen eñ birinci ayetlerdir. Özü Alaq suresi beş ayet degil, 19 ayet. Amma bu beş ayeti başqa vaqıtte keldi, qalğan ayetleri başqa vaqıtte keldi. Ve körgeniñiz kibi, Allah Tealâ eñ başta oqu emrinen Peyğamberimizge ve Peyğamberimizniñ adından da bütün müslümanlarğa Allah Tealâ seslene. Oqu ne demektir? Oqu, o, elbette ki, o yerde Em Allahtan kelgen vahiyni, haberni oqu, yani Cebrail haber ketirdi, onı oqu manasında, em de kâinatnı oqu. Kâinat, yani bu vselennaya degen, kâinatnıñ içinde er şeyni oqu. Bu episi bir kitaptır, bir ilimdir. Episiniñ dal, ayrı-ayrı dalları vardır. Bu kâinat öz başına bir kitaptır. İşte olarnı oqu, bilgi al. Demektir bunıñ manası. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ve sahabeler em Allah'ın ketirgen vahiylerini, haberlerini, em bu kâinatnı daa da yahşı bilip, daa da yahşı añlap, soñraki devirlerge onı aqtardılar, bildirdiler. Elbette ki, er şeyde farq olğanı kibi, baqıñ, Allah Tealâ insanlarnı episini bir yarattı, yaratılış olaraq, episiniñ bir başı bar, eki qolu bar, eki ayağı bar, eki közü bar, episini bir yarattı. Episini şu etten, kemikten Bir tarafnıñ işleri kibi episi bir. Amma Allah Teala bazı bir insanlarğa qabiliyetler berdi. Bazı insanlar daa da çoq bilgi ala, daa da çoq bilgisi ola. Bazı insanlar daa da az bilgi ala, amma başqa taraftan daa qabiliyetli ola. Ve böyleliknen Allah Teala Bizlerni farqlı-farqlı yarattı böyle qabiliyet taraftan. Böyle yaratqanınıñ da manası bar. Eger er kes bir olsaydı, birisi birisine bir şey añlatıp olamaycaq. Er kes zengin olsaydı, özüniñ işini yaptıramaycaq. Onıñ içün Allah Teala em dünya malı taraftan, em zenginlik taraftan, em bilgi taraftan bazılarını daa da üstün yaptı, bazılarını daa da aşağı derecede yaptı. Amma o aşağı derecede olğanlarını da başqa qabiliyetler berdi. Bir insan din taraftan alim olmaq mümkün, bir insan tarih tarafından alim olmaq mümkün, bir insan biologiya taraftan alim olmaq mümkün. Ve böyle er bir dalda Allah Teala qabiliyetler bergen insanlarğa. Amma biz bilemiz ki, bilemiz ki, bütün din, bütün bu fenlerniñ, bütün ilimlerniñ temeli bu dindir. Çünki her şeyni yaratqan Allah Tealadır. Adem aleyhisselâmnı yaratqanda, Adem aleyhisselâm bilmey edi bir şey. Adlarını bilmey edi, nenen ne yapıla, onı bilmey edi. Ve Allah Teala oña er şeyniñ adını ögretti. Baq, bu, bunıñ adı böyledir, bunıñ adı böyledir, bunıñ. Ve alleme Ademel esma, buyura Allah Teala. Ademge bütün şeylerniñ adlarını ögrettim, dep buyura. İlim olmasa, nasıl ögretilecek? İşte, ilim ola-ola, insanda ilim, bilgi arta ve insan belli derecede alim ola. Quran-ı Kerimniñ bir ayetinde Allah Teala böyle buyura, Bismillahirrahmanirrahim, Qul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. Ey Muhammed, insanlarğa ayt, insanlara de, bilgen kişilernen bilmegen kişiler bir olurmı iç, dep sora. Olarğa ayt. Bilgenlernen bilmegenler iç bir olurmı? Elbette ki, olmaz. Allah Teala sual bere amma, aslında sualnen añlata bunı. Körnen körgen bir olurmı? Yoq. Sağırnen eşitken bir olurmı? Yoq. Yürip olğannen yürip olamağan bir olurmı? Yoq. Er şeyde böyle olğanı kibi, bilgenlernen bilmegenler bir olurmı? dep buyura Allah Teala. Elbette ki, eñ evvelâ biz burada bilgenler degende, Allahı bilgenler, ahiretni bilgenler, Qurannı bilgenler, Bu taraftaki alimler. Niçin? Bilgenlernen bilmegenler niçin bir olmaz, sayğılı cemaat? Çünki bilgen insan, bilgili insan, o Allahnı daa da yahşı tanıy, daha da yahşı bile ve oña köre işlerini daa diqqatnen yapa. Allahnı unutmay. Allahnıñ bütün isimlerini, sıfatlarını, ayetlerniñ manalarını, hadislerniñ manalarını daa da yahşı bile, oña köre hareket ete. Bilgen insan. Amma bilmegen insan iç esapnı düşünmey, ahiretni düşünmey, Allah aqılına kelmey ve oña köre davrana ve, elbette ki, o insan bilgen insannen bir olmaz. Er daim bilgen insan daa da üstündir. Başqa bir ayette Allah Teala buyura, Bismillahirrahmanirrahim, İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ. Allahtan keregi kibi alimler qorq, tek alimler qorqar, dey. Keregi kibi Allahtan alimler qorqar. Elbette ki, er kes Allahtan qorqa, belli derece. Er kesniñ taqvası, yani Allah qorqusı farqlı derecede. Amma keregi kibi eñ üst derece, eñ çoq Allahtan qorqqan, Allaha qarşı kelmekten saqınğan, haramlardan uzaq turğan, şübeli şeylerden bile uzaq turğan, elbette ki, alimlerdir. İslâmnı, dinni eñ üst seviyede, eñ üst derecede pek yahşı bilgen alimlerdir. Öyle bir alimler olğan ki, olar o qadar diqqat etkenler yaşayışında helal-haramğa, baqıñ, misal, Allah Teala tövbe etiñ dey, tövbe etiñ dey. Öyle alimler olğan ki, günahlarına tövbe etken soñ, men tövbeme belkim kösteriş qarıştırğandırım, pokazuha qarışqandırım, onıñ içün tövbeme bir daa tövbe eteyim degen. O qadar diqqatlı olğan, tövbesini yañlış yapqandır dep, bir daa tövbesi içün de tövbe etken. O qadar diqqatlı olğan. Atqan adımlarına diqqat etken. Taqvalı yaşağanlar. Taqvalı ne demektir? Yani, helal-haramğa pek diqqatlı olğandır. O neye benzey? Meselâ, tüşüñiz, yolda ketkende tikenler tökülgen yolda ya da camlar qırılğan, bıraqılğan. İnsan yalın ayaq olsa ne yapar? O tikenlerge, o camlarğa basmamaq içün ayaqlarını cam olmağan, tiken olmağan yerge basar. Basmadan evel baqar, soñ basar. Doğrumı? Diqqatlı olur. İşte dinda, dinde de alim olğan insan, taqvalı olğan insan adım atqanda, adım atmadan evel baqar, bu oluymı, olmaymı, mümkünmi, mümkün degilmi ve oña köre hareket ete. İşte, Allah Taalânıñ aytqanı, İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ, Allahtan keregi kibi alimler qorqar degeni de budır, sayğılı cemaat. Eger biz tarihke baqsaq, Peyğamberimizden, sahabelerden soñ, işte bizim imamlar olsun, eñ başta bizim, işte, meselâ, mezhep imamımızdan Ebu Hanifege baqsaq, İmam Şafi, İmam Malik, Ahmed bin Hanbel, bu dört mezhep imamı, bularnıñ yaşayışlarına baqsaq, misal, biz köremiz ki, olar ne qadar, bular büyük alimler. Peyğamberimiz, sahabelerden soñ kelgen büyük alimlerden bazıları bular. Meselâ, İmam-ı Azam Ebu Hanifeniñ babası Noman bin Sabit, bilesiz, Ebu Hanifeniñ özüniñ adı Noman bin Sabit, babasınıñ adı da Sabit edi. Bir keresinde, bir keresinde bir baqsa, özenden, arıqtan bir alma aqıp kele, alma. O almanı alıy, iç tüşünmeden bir tişley. Tişledi onı. Tişlegen soñ aqılına keldi, ya o bilgili insan, taqvalı insan, Allah qorqusı olğan insan. Aqılına keldi, ya bu arıqtan aqıp kelgen bu alma mutlaqa birisiniñ tereginden tüşti de, ondan kelgendir dep, bu arıqnıñ aqıp kelgen tarafına doğru böyle kete. Belli bir vaqıt ketken soñ bir baqa ki, o bağçege, bağçege kelgen, o almanıñ tüşken bağçesine, işte, o terekniñ budaqları, dalları böyle asılıp sarqıp turğan, o arıqqa tüşken alma. Ve onıñ sabısını arayıp tapqan soñ, oña dey ki, Men siziñ bağçañızdan almanı tişledim, o arıqtan alıp kelgen, aqıp kelgen edi, onı tişledim sizden. Maña aqqıñızı helâl etiñiz, degen. Şimdi bu adam da bu Ebu Hanifeniñ babasınıñ bu areketini pek çoq begengen. Ne qadar güzel bir insan bu. Ve onı daa çoq yanında körmek istegen, yollamaq istemegen, aman böyle yanına, yoq degen, aqqımı, aqqımı elâl etmek içün bazı bir şartlarım bar degen. Soñ o da aytqan, yahşı, men siziñ şartlarıñıznı yaparım. Nedir o siziñ şartlarıñız? Şimdi alim insan, taqvalı insan, Allahtan qorqqan insan tek bu dünyanı düşünmey, o kelecekni de tüşüne. O bir dünya onıñ içün daa hayırlı. Ne yapayım sizge razı olma, sizi razı etmek içün, dey. Ve o yerde bağçada hızmet ete. Uzun yıllar hızmet ete. Soñ belli bir vaqıt keçe, o hızmet etmek kerek edi. Endi o vaqıt kelgende, endi ya bu sabısınıñ yanına vara, endi aqqıñıznı elâl etesizmi? Dep soray. Soñra bağça saibi ayta, Bir şartım daa bar, dey. Allah, Allah, dey bu Sabit. Ya, añlaşqan edik, öz-özüne ayta, añlaşqan edik de, bu qadar yıl hızmet etsem, elâl etecek edi, razı olacaq edi. Baqıñ, arıqtan alıp aqıp kelgen bir almanı bir kere tişledi. E? Şimdi tüşüñiz, yolda izde ketkende onıñ teregin, onıñ tereginden, onıñ tereginden alıp qoparıp ketken insanlar, şey, farqnı. Soñ, yahşı, nedir o şartıñız, dey. O da ayta, menim bir qızım bar, dey. O qızımnen eger evlenseñ, saña aqqımı elâl eterim, dey. Baqıñ. Çünki, neçün böyle aytam? O onı sevdi. O onı sevdi, begendi. İmanlı, taqvalı, bilgili. Bir qızım bar, onıñnen evlendire, evlenseñ, soñ senden razı olurım, degen. Amma e, qızımıñ da bazı saqatlıqları bar, degen. Allah, Allah, şimdi nasıl bir. Şimdi degen, qızımıñ eli, ayağı çolaqtır. Közleri kördür. Ayaqları topaldır dedik. Dilsizdir. Qulağı da sağırdır. Öyle bir añlattı ki, av qart adam bu öz qızını, sanki qızında iç bir sağlam yer yoq. Amma bu insan ne yapsın? Ahiretni tüşüne. Allahnıñ razılığı ve qulunıñ razılığı kerek, elâl etsin, aqqını elâl etsin dep, razı ola. Razı olğan soñ, endi evlengen soñ, bu Sabit, işte bu Ebu Hanifeniñ babası, bizim mezhep imamımıznıñ Ebu Hanifeniñ babası. Bir baqa köre, Alla-alla, közü köre, qulağı eşite, el-ayağı sağlam, laf ete. Onıñ añlatqan. Soñ barıp o qart adamğa ayta, sen yañlış adamnen, qadınnen evlendirdiñ ğaliba, dey. Bu seniñ tarif etken qız böyle degil edi, dey. Soñ o adam ayta. O menim qızımdır. Onı, onıñnen evlen. Saña aqqımı elâl eteyim. Men saña aytqan edim, eli ayağı topal, eli ayağı çolaq degende, o ne manada ayttım, bilesiñmi, dey. Onıñ eli iç bir vaqıt haramğa uzanmağan edi, haram şeyni almağan edi. Ayağı topal, ayağı çolaq degende, iç bir vaqıt ayağınen haram yolğa varmağan edi. Közü körmey degende, iç bir vaqıt közünen haram şeyge baqmadı. Qulağı sağır degende, qulağınen öşek, beftan, yaman laf diñlemedi. Tilsiz degende, tilinen yaramay laf aytmadı. Bu sebepten ayttım men, dep bildire ve onınen evlene Sabit. Ve o ne ola? Bizim mezhep imamımızıñ Ebu Hanifeniñ anası ola. Ve rivayetlerge köre, rivayet etile ki, Ebu Hanife pek yaş olğanda Qurannı ezberledi. Pek yaş olğanda Qurannı ezberledi. Baqıñ, babası nasıl temiz, elâl aşayıp, doğru yoldan yürügen insannıñ nasıl oğlu oldı Ebu Hanife. Çoq erte yaşlarda bu insan hafız oldı, bizim mezhep imamı Ebu Hanife. Bazı rivayetlerge köre, üç künde Qurannı ezberlegen. Böyle rivayet etile. Üç künde Qurannı ezberlegen, 600 sayfa. Ve anası ayta, Eger babañ o almanı aşamasaydı, sen bir künde Qurannı ezberlerdiñ, dey. E, eger aşamasa, bir künde Qurannı ezberlerdiñ. O qadar zeyrek, aqıllı, imanlı, alim kişi. Baqıñ, işte, böyle bir insanlar olğanda, Alimler olğanda, insanlar da dinini sağlam yaşay. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem qıyametke yaqın ilim azlaşacaq degende, ne manadadır bu, bilesizmi? Ebette, insanlarnıñ aqılında ilimler olacaq, amma alimlerge sayğı qalmaycaq. Alimler unutılacaq, alimler bıraqılacaq, alimlerge çeşit türlü laflar atılacaq, laflar, olarnı qaralaycaq, olarğa aşağılaycaqlar olarnı. Ve bu sebepten ilim azlaşacaq. İnsannıñ tek aqılında bar, amma yaşayışta yoq. Amma alim insan kimdir? Bilgen, bilgeninde yaşağan insandır. İşte Ebu Hanifeniñ başqa bir nesi de, misal, bilesiz, o aqlınen pek meşhur, nam qazanğan böyle insan edi. Bir keresinde Ebu Hanifege Ebu, bir qadın, kişi, qadın vefat etken, özü de yüklü eken, yüklü qadın. Ağır ayaqlı. Nasıl? Ağır ayaqlı. Ağır ayaqlı. Soñ, o yerdeki cemaat baqa, balası tiri qarnında. O qadın ölgen, amma balası tiri daa, daa bese-belli yeni ölgen. Bazı birileri ayta, kömmek kerek, bazı birileri de ayta, yoq, şimdilik kömmek kerekmey, belkim doğulır balası. Bazıları ayta, kömmek kerek, bazıları yoq, kerekmey. Soñ Ebu Hanifege aytalar. Ebu Hanife olarğa soray, Bunı ne yapacağız bunı, ne tüşünesiz bunıñ aqqında, diyen, dep sorağanda, olar ayttı, bazıları ayttı, kömmek kerek, bazıları ayttı, kömmek kerekmey, degende, Ebu Hanife olarğa ayttı ki, Bunı ne kömmek kerek, ne tutmaq kerek. Alla, Alla, dediler, sonra, nasıl bu? Üçünci bir şey yoq da, ya kömersiñ, ya kömmezsiñ. O da ayttı, ya köm, ne kömeceksiñiz, ne de böyle tutacaqsıñız, dedi. Ya ne yapacamız, dep sorağanda, o ayttı, işte, ekimni, dohtornı çağırıp, qarnını yarıp, balasını alacağız, ondan soñ defn edeceksiz, kömeceksiz, dedi Ebu Hanife. Yani er daim böyle aqılınen, Yaşayışnıñ bütün saasında iliminen meşhur olğan alim edi Ebu Hanife. İşte bu sebepten biz bugün Ebu Hanifelere, İmam Şafilere, İmam Malik, Ahmed bin Hanbellere sayğı köstermek kerek ve olarnıñ yolundan ketken alimlerge sayğı köstermek kerek degende, olarnıñ bu dinni bilgenlerinen, dinni yaşağanlarınen, Olarnıñ ilimine sayğı olmaq kerek. Misal, İmam Şafiyge baqsaq. Bir şey daa aytayım, baqıñız, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste buyura, El-ulemâ veresetul enbiya, Alimler, alimler, peyğamberlerniñ mirasçıları, yani naslednikleridir, dey. Alimler, peyğamberlerniñ mirasçıları. Yani bir insan, sahabeler Peyğamberimizni nasıl diqqatnen diñley olsa, nasıl onıñ sohbetinde, onıñ yanında bulunğanda ürmet, sayğınen ola olsa, o Peyğamberniñ mirasçıları sayılğan alimlerniñ yanında da insanlar sayğı ve ürmet köstermek kerek. Çünki o insan Allahnıñ Peyğamberniñ Qurannıñ emirlerini añlata, özüniñ aqlından bir şeyler uydurıp ikâyeler añlatmay. Añlatqan şeyine ürmetten sebep o insanğa da ürmet köstermek kerek. Meselâ, Hucurat suresinde Allah Tealâ, Lâ terfa'u esvâtekum fevqa savtin nebi, Peyğamberniñ sesinden daa da çoq sesiñizni yükseltmeñiz degen ayet bar. Bazı alimler ayta, bu ayetni künümizde, meselâ, Peyğamberniñ yanında olğanlar nasıl onıñ sesiniñ, onıñ yanında seslerini yükseltmeyip diqqatnen diñlediler, tıpqı bunıñ kibi bir alimniñ yanında olğanda, Oña ürmet etip, sayğı kösterip, onıñ añlatqanlarını diqqatnen diñleyip ayaqta keçirmek kerek, degen bazı alimler. Meselâ, sayğılı cemaat, İmam Şafiyge baqsaq, İmam Şafiy, bu da alimlerden bir danesidir, dört mezhepten bir danesidir. Pek böyle imanlı, taqvalı bir alim edi. Bu insan, İmam Şafi, gecesini üçke böle eken. Gecesini üçke böle. Bir bölümini, gecesiniñ bir bölümini ilimge ayıra, ilimge, bir bölümini ibadetke ayıra, bir bölümini de raatlana işte. İşte, altı-yedi saat olsa, onı böle-böle üçke, bir qısmını ilimge, bilgige, bir qısmını ibadetke, bir qısmını da raatlanmağa ayıra eken. Ramazan ayında İmam Şafiy namazlarnen beraber eki kere hatim ete eken bütün Qurannı. Namazda, namaz, pek çoq namaz qılğan bir insan. Alim, ayttıq da, İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ, alim olğanı içün Allahtan, Allah'a qarşı kelmekten pek çoq saqına ve taqvalı, pek çoq ibadet etken bir insan ve namaz qıla, namaz qılğanda da. Ayetlerniñ sayısı elliden az olmaz edi eken, böyle. Eñ az 50 ola eken, eñ çoqu da 100 ayet ola eken. Böyle namaz qıla eken İmam Şafi. İmam Şafi öyle bir insan edi ki, 16 yıl, ayta, 16 yıl men qarnımıñ doyğanını bilmeyim, dey, 16 yıldan berli. Bu böyle olmaq kerek dey. Çünki çoq aşamaq insannı Allahtan uzaqlaştırır, dinden uzaqlaştırır, zikirden uzaqlaştırır, insannı yuqlatır, dey İmam Şafiy. Ve böyle insannı ğafletke, yani yuquğa alıp varır, dünyanıñ, dünyağa sarılır, Allahnı unutır, dey. Ve İmam Şafiyniñ güzel bir sözü var, ayta ki, Bu dünyada er kesniñ dostu da bar, duşmanı da bar, dey. Öyle bir insan tapıp olamazsız, duşmanı olmağan. Ya da öyle bir insan tapıp olamazsız, dostu olmağan. Er kesniñ dostu da bar, duşmanı da bar. İmam Şafi ayta, E, vaziyet böyle olğanına köre, dey, Sen özüñi, özüñe öyle bir dostlar al, al, al ki, özlerini Allağa ibadete adağan insanlar, özlerini Allah yoluna adağan, Allah içün çalışqan, Allah içün hizmet etken, Allahnıñ dini içün tırışqan insanlarnı özüñe dost al, dey. İşte baqıñız, bu büyük alimniñ bir sözü. Bu alimler bunı aytqanda, elbette ki, böyle uydurıp, nap aytmağan, er bir sözüniñ bir manası, bir ikmeti vardır. Bu sebepten, bu Ebu Hanife kibi, İmam Şafii kibi, Ahmed bin Hanbel, İmam Malik ve bunıñ kibi alimlerge pek çoq ihtiyac bar. İşte künümiz insanları, ya bu alim burada hata yapmıştır, bu alim böyle, bu alim böyle dep çeşit türlü laflar aytqanı içün ilim de azaldı, bilgi de azaldı ve fitne-fesat da çoğarı. Bu sebepten insan alimge ve ilimge ürmet, sayğı köstermek kerek. Eñ başta din ilimine ve bunıñ yanında da diger fenlere, diger ilimlere, çünki episini yaratqan Allah Tealâdır. İnsan bularğa sayğı köstermek kerek. Meselâ, İmam Ahmed İmam Şafi aqqında ayta, 40 seneden berli er bir namazımda İmam Şafige dua eteyim, dey. Soñ oğlu soray, Ey baba, niçün öyle dua etesiñ İmam Şafige aytsa? O dedi ki, O öyle bir insan edi ki, dey, o dünyağa bir küneş kibi edi ve dünyağa bir afiyet kibi edi, bir sağlıq edi, sağlıq kibi, insanların pek çoq dertine, problemasına derman oldı, çezdi, dey. Meselâ, İmam Malik. İmam Malikni alsañız, İmam Malik de böyle. Bunı unutmañız ki, iç bir vaqıt ilim, bilgi insannı alçaqgöñülli yapar. İnsan ne qadar çoq bilgi alsa, o insan daa da alçaqgöñülli olur, olmaq kerek. Bir islâm alimi aytqan, Men özümi begenmeyim. Meni begengenlerni de begenmeyim, degen. Baqıñ, o özüni böyle, özü alim, bilgili insan, men özüm begenmeyim, meni begengenler, meni maqtağanlarnı, napqanlarnı da begenmeyim, dey. Onıñ içün bu alçaqgöñüllikni, yani böyle kibirli, kibir, kibirli olmağanını köstere. Ep, Hazreti Ali ne, ne ayttı? Maña bir harf, bir bukva, bir harf ögretkenniñ 40 yıl ırğatı olurım. Oña 40 yıl qullıq yaparım, çalışırım onda, degen. Bu neni köstere? İlmiñ yüksekligini, alimiñ ürmetini. Muhiddin İbni Arabi degen bir dane alim bar edi. Bir keresinde o, ocasınıñ elini öpmek istegen. Ocası aytqan, Yoq, yoq, yapma bunı. Bizde yoq böyle el öpmek, ne yapmaq. Soñ o aytqan, Menim, maña tüşken vazife el öpmek, saña tüşken vazife de eliñi çekmek, aytqan. Çünki seniñ bergen ilmiñi men iç bir vaqıt ödep olamam. Seniñ bergen ilmiñ qarşılığını iç bir vaqıt verip olamam, aqqıñı ödeyip olamam, degen. İlim bu qadar ürmetli bir şey, qıymetli bir şey. İlim olmasa, insan dünyada yaşayamaz. İlim olmasa, yürüp olamaz, laf etip olamaz. Amma alim da ilimnen ola, oluna. İlim ögrenilip insan alim ola. İşte bu qıymetli bir şeyge biz ne qadar ürmet ete olsaq, o qıymetli şeyni yüksek seviyede özünde bulundırğan o alimge daa da çoq ürmet etmek kerekir. Çünki olar peyğamberlerniñ mirasçıları, naslednikleri. Bu sebepten, sayğılı cemaat, bizler künümizde ve aslı da yaşayışta büyük alimlerge çoq ürmet köstermek kerek. Olarnıñ yaşayışlarını, hayatlarını oqup, añlayıp, Nasıl bu seviyege kelgenler, nasıl böyle olğanlar, onı ögrenip, öyle olmağa epimiz tırışmaq kerek. Çünki bizim o qadar özümizniñ hatalarımız, eksikliklerimiz çoq ki, a bizler oturğanıq bugün, o alim böyledir, bu alim böyledir, o alimniñ hatası böyledir, bu böyledir, dep başqalarınıñ hatalarını araştırayıq. Allah Teala bizlere bunı emir etmedi. Allah Teala bizlere Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ sünnetinden yaşamağa emretti. Peyğamber salâllahu aleyhi ve sellemniñ sünnetinden de eñ güzel yaşağan da, elbette ki, bilgili, alim, taqvalı insanlardır. Olar mirasçıları, naslednik. Demek ki, bizlerge tüşken vazife, olarnı tapıp, olarnı bulup, olarnen, olardan ögrenmek. Allah Teala cümlemizge ilim alıp, Quranda Allah Teala bizlerge bildirgeni kibi, Rabbi zidni ilmen, yani Ey Allahım, menim bilgimi arttır, dep dua etmege, baqıñ, Peyğamberimiz iç bir vaqıt menim onı arttır, bunı arttır, paramı arttır, şunı arttır demegen. Tek ilimde Allah Teala oña ögrete, Rabbi zidni ilmen, ilmimi arttır. İlim ne qadar çoq artsa, insan o qadar Allah'a yaqınlaşa. Onıñ içün Allah Teala cümlemizge, Ya Rabbi, ilmimizi arttır, deyip, ilmimizi arttırıp, Allah'a daa da çoq yaqınlaşıp, ilim alıp, ilimlerimizni başqalarına aqtarğan qullardan eylesin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha.